Nyoe tameudoa simalam beungoh keu mak hantom keunong. Nyang na bak babah neubi beukaya, neubi beukaya, neubi beukaya. Sabe-sabe nyan bak babah. Padahai ngon sayang keu mak kaya di depan mata. Ngon sayang keu ayah kaya di depan mata. Ci seudeukah kureueng syiek beutambah-tambah. Walaupun hana meutambah péng, tapi sehat badan pun rezeki. Geutanyoe tapandang rezeki cuma péng, padahai sehat rezeki cit. Keupeue péng trok miliaran dalam kantong, tapi ginjal sakét tidak ada guna? Keupeue péng cuma 15 ribée dalam kantong, punyueng sehat, mata sehat, ginjal sehat, lambung sehat? Alhamdulillah, dum ho jeuet tajak. Nyoe di rumoh dum péng, meulai bak péng, moto bermacam merek di rumoh, tapi tanyoe stroke. Tidak ada guna harta kalau tubuhmu sakit. Maka makna rezeki bukan uang saja. Rezeki termasuk kesehatanmu juga termasuk rezeki daripada Allah. Syukurilah. Yang pertama, ureuëng nyang han meurumpok mengucap dua kalimah syahadah, ureuëng nyang banyak memakan haram dari segi apapun. Meunyoe istilah basa Aceh, asai kon pageue jeuneurôb, asai kon dadroe dagop. Asai kon ié leuhop, asai kon dadroe dagop. Sekecil apapun. Yang kedua, nyang han terucap dua kalimah syahadat, ureuëng nyang durhaka dua ibu dan bapak. Syukur alhamdulillah geutanyoe jeuet keu ureuëng agam. Walaupun na peurumoh teuh teutap berbakti keudua ureuëng syiek bék putôh. Bék gara-gara peurumoh nyang tari mak-mak teuh yah-yah tan na yum lé. Syukur tanyoe jeuet keu ureuëng agam. Na aneuëk na peurumoh berbakti keudua ureuëng syiek tidak bisa siapa yang menghalang. Tapi meunyoe peurumoh tanyoe di rumoh, meunyoe hana izin tanyoe pun kadang han jeuet iwoe bak mak. Kadang soe tahôi keu peurumoh teuh, boleh saja mi lôn jak u Medan, göt. Seulama lôn di Medan bék jak-jak saho sekalipun rumoh mak. Apabila jiteubiet dosa karena tidak ada izin suami. Tapi tanyoe jeuet keu suami pun bék ekstrem that. Sayang istrimu. Maka seugét-gét ureuëng lakoe peugah bak peurumoh, "Wahai peurumoh nyang lôn sayang, tapi meunyoe kah ka teubiet keudeh u kota kajak meubloe, izin bak lôn. Meunyoe kah ka teubiet kajak ho laén, izin bak lôn. Tapi meunyoe kawoe rumoh mak hana payah izin, woe laju." Itulah suami yang baik. Diajarkan istrinya jangan durhaka dengan ibu dan ayahnya. Dan sebaik-baik istri mengajarkan suaminya bék durhaka dengan ibu dan ayah. Lumayan tanyoe. Nyang na-na mantong ureuëng syiek, woe, kunjung dia. Kau cium tangan dia. Com rot paleuet com beureukat, com rot noe com mulia. Maka bolak-baliklah tangan ibu. Harkat martabat ureuëng syiek inong leubeh tinggi daripada harkat martabat ureuëng syiek agam. Maka neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk mak ngon ayah?" "Abuka." Tiga kali kepada ibu, satu kali kepada ayah. Pakon bak mak lhée macam, kandong, peulahé dan menyusui, sakét ureuëng syiek. Nyang hana lé ureuëng syiek woe Jumat, kunjungi kuburan dia. Kunjungi kuburan dia. Memang Nabi pernah melarang. Pernah Nabi melarang han geubi jak bak kubu, pakon? Karena agama masa nyan gohlom kuat, iman gohlom kong. Ureuëng trok bak kubu, jak klik-klik, jak garo-garo kubu, maka Nabi hana bi jak. Di saat agama ka kuat, Islam ka kong, fazuruha fa inna tuzkirul akhirah, ziarahlah kubur, maka ziarah kubur mengingat kematian. Woe Jumat kunjung kubu ureuëng syiek. Soe nyang jak bak kubu ureuëng syiek uroe Jumat, pahala geubi pahala haji dan umrah sempurna. Cuma jak lewat kubu baca Qul huwallahu ahad meulhée goe, beudôh jak woe. Bi saleuem, karena ureuëng lam kubu udeb. Udeb ureuëng lam kubu. Sayang kepada ureuëng syiek, baik nyang mantong dan nyang ka hana lé, sayangilah. Paleng kureueng doa keu mak dua krek, Allahummaghfir lahu warhamhu keu ayah, Allahummaghfir laha warhamha keu mak, ka jeuet nan. Nyoe tameudoa simalam beungoh keu mak hantom keunong, nyang na bak babah neubi beukaya, neubi beukaya, neubi beukaya, sabe-sabe nyan bak babah. Padahai ngon sayang keu mak kaya di depan mata, ngon sayang keu ayah kaya di depan mata. Ci seudeukah kureueng syiek beutambah-tambah. Walaupun hana meutamah péng, tapi sehat badan pun rezeki. Geutanyoe tapandang rezeki cuma péng, padahai sehat rezeki cit. Keupeue péng trok miliaran dalam kantong, tapi ginjal sakit, tidak ada guna. Keupeue péng cuma 15 ribée dalam kantong, punyueng sehat, mata sehat, ginjal sehat, lambung sehat. Alhamdulillah, dum ho jeuet tajak. Nyoe di rumoh dum péng, meulai bak péng, moto bermacam merek di rumoh, tapi tanyoe stroke. Tidak ada guna harta kalau tubuhmu sakit. Maka makna rezeki bukan uang saja. Rezeki termasuk kesehatanmu juga termasuk rezeki daripada Allah. Syukurilah. Yang han terucap dua kalimah syahadah, pertama yang makan haram, kedua yang durhaka dua dan ibu dan bapak, yang ketiga orang yang mengerjakan dosa besar. Termasuk hana jak tem jak beuet. Nyan dosa besar. Nyang geukira ureuëng lam donya dua droe gai, aliman wa muta'alliman, ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet. Nyang laén hamajun hamajin, lalat bak punggong binatang. Jadi meunyoe peureulée beujeuet keu ureuëng jak beuet, ka hana meuteumé mondok bak dayah, sigoe minggu sigoe mantong ka jeuet jak beuet. Sabab ureuëng tinggai beuet termasuk dosa besar. Ureuëng melakukan dosa besar tak akan terucap dua kalimah syahadah di saat sakratul maut. Sedangkan sakratul maut jalan menuju syurga Allah. Kematian jalan menuju syurga Allah, jadi baru meurumpok syurga selamat iman, tapi iman takkan selamat kalau melakukan dosa besar. Han tem jak beuet, han tem seumayang, han tem puasa. Dosa-dosa besar, nauzubillah. Maka tobatlah. Seumantong nyawöng dikandong badan, tobatlah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kalaulah selalu dalam maksiat, beusering baca doa, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Ya Allah, perlihatkanlah yang benar itu pada kebenarannya dan berilah kemampuan kepadaku untuk bisa aku menjalankannya. "Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Ya Allah, perlihatkanlah yang batil itu pada kebatilannya dan berilah kemampuan padaku untuk bisa ku menjauhkannya. Sering baca doa nyan, insya Allah maksiat akan jauh menjauh daripada tanyoe. Lebih kurang dua lakée maaf. Amin, amin ya rabbal alamin.